بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Язид ар-Раккъаши, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран асхьабашах асхьаб ву иза. فقال, цо элира, في مجلسه, ша хьехам беш, тахана санна, вай санна вовшах а кхетта, маьждиг чохь шаьш гулбелча, я цӀахь шаьш гулбелча, я хьошалгӀа бахана шаьш гулбелча, миччахь меттехь мажлис хилчахь, Дела ца хьахош, бусалба стагана пайде долуш долу ца олуш дӀасакъаьсташ ца хилла пайхамаран асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. ХӀунда аьлча хӀокху дуьненан Ӏалама устаз волчу, хьехарчо волчу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш иштта Ӏамийна дела, дин деза Ӏамийна дела, эхарт деза Ӏамийна дела, дуьне мах боцуш хӀума йолу дела, эхартана ахь оьцуш хьуна пайда бацахь, цхьа а мах боцуш хӀума хӀара йолу дела, дегнаш доьлхун долу, бӀаьрг боьлхун болу хӀума Ӏамош хилла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна. Иштта и некъ хьалаьцна пайхамаран асхьабаш шаьш охьахевшинчу меттехь цкъа-цкъа Дела ца хьахош, дог Ӏаткъам, дагана Ӏаткъаме долу хӀума ца олуш, эхарт дагадаийтина долу хӀума ца олуш, вовшах дӀасакъаьсташ ца хилла. Оцу пайхамаран асхьаб чӀогӀа хаза къамел дира: «ابكوا اليوم قبل الداهية الكبرى». И доккха хила долу къематде, и боккха бала бохьуш, дегнаш лазош догӀун долуш долу къематде тӀекхачале делха хьовша. «ابكوا اليوم قبل أن تبكوا غدا». Кханалерчу дийнахь Дала вай делхадале, кханалерчу дийнахь вай Ӏамалш бахьана долуш даккхий хӀумаш вайна тӀехӀиттур долуш долуш хилар бахьана долуш вай делхале, тахана делхийша. «ابكوا اليوم قبل أن لا يغني البكاء». Кханалерчу дийнахь, къемат дийнахь мел дукха делхарх вайна пайда бийр бац. Вайна пайда бен боцу дела тӀекхачале тахана делхийша, алара цо. «ابكوا على التفريط أيام الدنيا». Дуьне чохь вай йина йолуш йолу ледарлонаш бахьана долуш, дуьненан деношкахь вай еш йолу ледарлонаш бахьана долуш делха. «ثم صاح يبكي حتى خر صريعا». Кхетам чуьра ваьлла, охьавожжалц мохь туьйхира цо, цӀогӀа туьйхира цо, вилгӀина дӀавахара иза. Кхетам чуьра ваьлла, охьавуьжира في مجلسه. Шен мажлисехь. Оцу Ракъашичун лууш дерг хӀун ду аьлча, пайхамаран асхьабаш, бисина болу табиӀинаш шен мажлисехь болу, Делах кхерар дуьхьа, хӀокху дуьне чохь долчу хӀуманна хьокъехь Делах кхерина белха лууш хилла цунна. ХӀунда аьлча кханалерчу дийнахь вай мел дукха делхачий, тахана дуьне чохь Дела реза вай вина вацахь, мел вина, хӀуъа дина Дела реза волуш Ӏамал еха цхьа Ӏамал йина, дика хӀума вай дина дацахь, диканаш, вонаш узучу дийнахь, вай вонаш совдовлахь, эцу дийнахь вай делхаро, дохко дийларо вайна пайда бийр боцу дела. Эцу дийнахь мел воккхачу Ӏелим стага хьехамаш барх, оцу дийнахь мел воккха кхайкхамчо Делан дине нах кхайкхарх пайда хир болуш бац оцу дийнахь, тахана дуьне чохь хьехам бичахь, воьлхуш ца хилчахь. Велхаро бен дог дуткъа ца до, Делах а кхоьруш велха везаш ву, велхаш вацахь, велха хьажа веза, аьлла пайхамаран асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. Шен весият, ша царна деш долу весият дагах кхеташ, лерго тӀелоцуш, лергана хаза дика долуш, тӀелоцур долчу кепара царна и дӀаала гӀерташ хилла и Ракъаши, оццул уьш белхо гӀерташ хилла, хӀунда аьлча белхаро бен, Делах кхоьруш велхаро бен, хьан ийман тодеш, совдоккхуш доцу дела. Цо хӀун деш хилла аьлчахь, Тахзибул Камало жайни чохь дуьйцу Ӏелимнаха, шен цӀа чу вахча, воьлхуш вара иза. «ويبكي إن جلس إلى إخوانه وأبكاهم». Вежаршций ша вовшахкхеттачу меттехь, мичча мажлисехь хилчий ша воьлхий, эхарт хьахадой, Делан ницкъ хьахабой, къематдийнан халонаш юьйций, воьлхара иза, шен вежарий белхабора цара. Цо и хӀума лелочу хенахь хилча, цуьнан кӀантана гина-кх цо деш дерг. Цхьана дийнахь цуьнан кӀанта хаьттира боху: «كم تبكي يا أبت؟ Хьо мел велха воллу те, хӀай сан да? والله لو كانت النار خلقت لك ما زدت على هذا البكاء». И жоьжахати хьо чу вохуьйтур волуш ву аьлла, хьан дуьхьа кхоьллина а ю, даиманна а хьо вогур волуш ву оцу чохь аьлчи, кхин сов вала йиш ма яц, ма дукха воьлху хьо, и жоьжахати хьайна кхоьллинчу санна. فقال له, дас кӀанте элира: «ثكلتك أمك يا بني». Хьайн нана, хьо вайнис хьан нана, хӀай сан жима воӀ, аьлла хьосташ аьлла цо. «وهل خلقت النار إلا لي», и жоьжахати суна а, «ولأصحابي», сан накъосташна, сан нийсархошна а, «ولإخواننا من الجن», жинашна а, адамашна а бен кхоьллина ю иза. Къуръан ца доьшу ахь цкъа а? Дала аьллар долу дош дага ца догӀу хьуна? Хьуна хӀун хаьа, хьо иза юкъара дӀаваккхур вац аьллий хьоьга, кхаъ баьхкиний хьоьга, стигалара охьа хабар кхаьччий хьоьга? Шегам ца беана, жоьжахати хьо вохуьйтур волуш вац хьанех аьлла, цӀарций Дала хьакъастийна аьлла, цхьа а билгало гучуяьлла яц шена. Я хьуна а ца яьлла, вайна бен и кхоьллина ма яц. «سنفرغ لكم أيها الثقلان». Суратур-Рахьман чохь Делан аят ца дешна ахь? Дала аьлла: «ХӀай адам, хӀай жин, цхьана дийнахь шу белхашка ладугӀур ду оха, тахана дуьне чохь шу Ӏад Ӏаш делахь, беана шоьга бала ца кхачабахь цхьаболчаьрга, шу къиношна каппарат деш, цхьаболниш шайн къиношкахь, шайн къизаллехь, шайн зуламашкахь совбуьйлуш, Дала шайн гӀуллакх тодина моьттуш уьш Ӏаш белахь, санафругӀу лакум, цхьа де догӀур ду шуна Дала шу белхашна хьесап а деш, шу белхашка хьожуш». Ама такъра, Делан дош ца дешна: «Юрсалу Ӏалайкума», хӀай жин, хӀай адам аьлла, жинашка, адамашка Дала кхайкхар ма дина, оцу юкъера вайша дӀа ца ваьккхина, хӀай сан воӀ. «Юрсалу Ӏалайкума шувазун мин нар», кӀур боцуш хила йолу, лепар сирла долуш хила йолу цӀера жоьжахате тӀехула ялор ю шуна шу оцу чу кхийсале хьалха. «Ва нухьасун», цӀена хила долчу цӀестах ягош летна хила йолу жоьжахатин цӀе тӀехьовзор ю шуна жоьжахати чу кхачале, тӀаккха цу чу кхуьйсур ду шу. «Фала тантасиран», эццахь дан хӀума, дан амал хир ма дац шуьшинна, хӀай адам, хӀай жин аьлла. Дала вайшиъ юкъара ца воккхуш, цхьа а цхьа да юкъара ца воккхуш дина къамел ма ду. И къамел хезчахь, со юкъара ваьккхина вац, сан деган тем хуьлуш хаийтина ца хилчахь, со ца ваьхьа, хӀай сан кӀант, ца велха. Къуръан аят ца дешна ахь: «Ятуфу байнахьа ва байна хьамимин ан». И адам, жин оцу жоьжахатен чохь, оцу жоьжахатена дакъош юкъахь, лакхахула, лахахула буьйлабелла лелаш, жоьжахатенан цӀеран юха хьабаьхчахь, йовхаллий чеккхенга кхаьчна долу хӀоккхул градус ю аьлла, адаме цкъа а цкъа даг чохь, матаций, лергахь, ойлангахь, бӀаьргана гина, хаза, хууш доцуш долчу кепара, йохйина довха, тӀехдовха кхехкаш долчу хи тӀе хьавалош, юханехь жоьжахатин цӀергашкахула дӀавуьгуш, лелона волуш волу жоьжахати чу лелар ду и адам, жин аьлла, хӀай сан воӀ, со хьо оцу юкъара ваьккхина аьлла, Дала хьан аьлла-м дац. Ша велха муха воьлур вацара аьлла, кхетам чуьра ваьлла, охьавуьйжира иза. Язидур-Ракъашис дина долуш долу къамел, Къуръан къамел ду иза. Къуръано велха аьлла дела, Делах кхере велха аьлла дела, хьайн кураллех жима юхавала, хьайн сонталлех жима юхавала, хьо стенах кхоьллина ву хаьа, хьайн дегӀе дилха, хьан цӀий, хӀумма а йоцуш йолчу хӀуманах Дала, ненан кийрара охьавоссина, деран букъа тӀера хьаваьккхина волу хьо хӀумма а йоцучу хӀуманах кхиъна ву хьо. Дас-нанас карахь лелош, хьайн куьйга дан амал доцуш, хьайн цӀанонна, хьайна юучун молчунна, хьайн дегӀан да а воцуш, цхьа хан дӀаяллалц кхиъна ву хьо, цул тӀаьхьа воккханал хьайн дегӀе вахчахь, хьайгахь гӀора ду ма мотта, хьо кура ма лела, цхьа жиммал велха Делах кхоьруш, цхьа жиммал ойла е, тӀех ма вала, ма хедаде дукха тӀех дазонаш бохуш, Дала вайга беш болу кхайкхам бу иза, Цо бинарг. Дала Шех кхоьруш хила болу, бакъ хила болу лаьш хасточу хенахь хӀун аьлла: «Иза тутла Ӏалайхим аятур-Рахьман», Делан пайхамарш, Делан элчанаш шайна Къуръан доьшуш хезчахь, Къуръан аяташ доьшуш хезчахь, Фатихьат бен и дацахь, «харру суджадан ва букийя», Дела, АллахӀ Далла сужуде эгара уьш, боьлхий дӀаболхара уьш аьлла. Къуръан аят доьшуш хезча, муьлш? Пайхамарш, Дала даржехь совбаьхна болу, жоьжахате гӀур бац аьлла кхаъ баьккхина хила болу, шайтӀан дакъа шайн даг чуьра дӀадаьккхина хила болу пайхамарш боьлхуш хилла Делан аяташ доьшуш хезча. Велхар дикачу нехан гӀиллакхах ду, Делах кхоьруш болчу нехан гӀиллакхах ду. Къуръан чохь Дала Ӏелим нах хастош, Делах кхоьруш болу нах хастош, цӀена хила болу Делан лаьш хастош ву аьлла: «Инналлазина утул Ӏилма мин къаблихи», хьалха Ӏилма делла болуш болу нах, Делера Ӏилма долуш болу нах, шариӀат хууш болу нах, «иза тутла Ӏалайхим», иза ютла Ӏалайхим, Къуръан доьшуш шайна хезча, «яхирруна лил азкъани суджада», сужуде охьаболхара уьш, боьлхий дӀаболхара уьш. «Ва якъулуна субхьана раббина», хӀай тхан Дела, цӀена ву-кх хьо, алара цара, «ин кана ваӀду раббина ламафӀула», тхан Делан ваӀде кхочуш хир йолуш ю-кх. «Ва яхирруна лил азкъани ябкуна ва язидухум хушуӀа». Далла сужуде эгара уьш боьлхуш, белхарехь, Делах кхерарехь совбовлара уьш аьлла. Делан элчано кхана догӀу долчу къематан дийнахь шайн ламаз эцарехь совбуьйлина хила болу, суннаташ лардина хила болчу нехан баьчча ву аьлла цӀе яьккхина хила волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна олуш хезна дела, хилла и пайхамар асхьабаш иштта боьлхуш. Церах цхьаммо боху, МутӀарриф бин Ӏабдуллас шен дех дийцира: «Раайту Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама юсалли», Делан элча вайра шена цхьана буьйсанна ламаз деш. «Ва ли садрихи азизун ка азизил мирджал», кӀеж йохуш кхехкаш болу яй санна, узуш ма-дарра цуьнан некха чохь хезаш, минал бука, дукха воьлхуш, шен ламазехь волуш. وعن عبد الله بن عمير أنه قال لعائشة, Ӏубайдас боху, Дела реза хила цунна, Ӏайшате хаьттира ша: أخبرينا بأعجب شيء رأيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Я Ӏаишата, хьайна вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дина долчу тамашийначех, хьайна хьо цецйоккхуш, хьайна хазахеташ долчех хилла долчу хабарех хабар дийцахьа тхуна аьлла, пайхамар асхьабех асхьаб шена тӀевеача, فسكتت عائشة, тап аьлла Ӏад Ӏийра ладоьгӀна. ШозлагӀа элира: дийцахьа, хӀай Ӏаишат, аьлла. ТӀаккха Ӏаишатас элира: لما كان ليلة من الليالي, цхьа буьйса тӀееанера, цхьана буса дара иза. قال: يا عائشة، ذريني أتعبد الليلة لربي. ХӀай Ӏаиша, أتعبد الليلة لربي, тховса жима сайн Далла Ӏибадат дан, сайн Далла гӀуллакх дан Ӏадвитахьа со, элира элчано оцу буьйсанна. قلت, ша элира: والله إني أحب قربك, хӀай РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, хьуна герга хилар дезаш ма яра ша, وأحب ما يسرك, бакъду, хьо воккхаве веш, хьан дегӀан, хьан даган там хуьлуш, хьан самукъа долуш долу кхин дукха дезаш ю-кх ша, шена хьо везаш бохуш ша дов деш хилчахь, хьуна дезарг деза деза шена, ша баккъалла хьо везаш лелаш елахь, шена хьуна дезнарг деза хьуна, элира цо шен цӀийнан дега, вай пайхамаре, вай нана хилла йолчу Ӏаишас, Дела реза хила цунна. فقام فتطهر, хьалагӀаьттина элча ламаз а эцна, ثم قام يصلي, ламазан дӀахӀоьттира. قالت: فلم يزل يبكي حتى بل حجره. Ерриг шен юьхь, шен чет ешийна, воьлхуш, ламаз ма дира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Ламаз деш Ӏаш вара. وقالت: وكان جالسا فلم يزل يبكي حتى بل لحيته. قالت: ثم بكى حتى بل الأرض، فجاء بلال يؤذن بالصلاة. Ӏуьйренга валлалц, маж тӀадийна, чет тӀадийна, уллехь долу латта тӀадийна сужуде ваханчу хенахь, воьлхуш ламаз дора элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏуьйрина Билал веара молла кхайкха, ламазан хан кхайкхо. И воьлхуш вайчахь цо элира Билалас: يا رسول الله، لم تبكي, воьлхуш вац хьо, хьо хӀунда воьлху? Да виса хьан дийна мила хир вацара? وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Къа дер доцуш Дала хьайгара дийлина долчу, дийр долчу, цкъа а къа дер долуш дац боху маьӀна ду, цуьнан къиношка гечдина вара хьо. Хьо хӀунда воьлху? Хьо санна мила хир вацара? Хьо велла хьашт долуш ма вацара, я РасулаллахӀ. قال, элчано элира: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Дала сайна делла хилла долчу дикан, ниӀматан хам беш Делан дика лай хила везаш вац со. لقد نزلت علي آية, тховса Делан аят деана суна тӀе. ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها. Ма йоккха дакъазалла ю и Къуръан деша а ца доьшуш, цуьнан ойла а еш, цуьнца Ӏамал ца еш болчу нахана. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب боху аят деана-кх шена. Стигланаш, латтанаш кхолларехь, де-буьйса хийцадаларехь ма яккхий билгалонаш ю-кх хьекъал долчу нахана аьлла, Къуръан аят деана. Оцу аятийн ойла еш воцуш волу стаг, дакъаза ваьлла стаг ву иза, ма доккха хӀума ду-кх стигланаш кхоллар, ма доккха хӀума ду-кх Дала Къуръан чохь ахь бӀаьрг хьалахьажабе, хьайна цхьа а сакхт гой хьажа, хӀун меттехь яьрта ю, хӀун меттехь нийса яц, шозлагӀа хьалахьажа, цхьаллиг цхьана меттехь сакхт ца карош, вовшийн йозуш, шен юцар чучудевлла хаза йолуш, хьан бӀаьрг кӀадбелла цӀа богӀур бу, юхабоьрзур бу хьоьга, бӀаьрг кӀадлур бу хьан, амма сакхташ карор дац хьуна, оццул нийса юьйцина ю уьш. АллахӀ Дела воцчуьнга вовшахтохар йолуш яц, боккха болх бу стигланаш кхоллар, латтанаш кхоллар, цкъа а цкъа шен хоршара дӀа а ца долуш дӀалелаш ду хӀара латта, къемат де даллалц дӀагӀур долуш ду. Де-буьйса хийцадалар иза доккха хӀума ду, яккхийчу билгалонех билгалонаш ю, ша муха воьлхур вацара, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И аят шена тӀедеача, шуна и дӀадийца дезаш хилча, оцу кепара Дала ниӀмат шена делла хилча, ша муха воьлхур вацара, шу делха деза аьлла. Цхьана дийнахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам бира, خطبة ما سمعت مثلها قط, и саннарг хезна бацара, боху Анас. لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا. Дала суна хаийтина долуш дерг шайна хаийтча, билггал жоьжахатенаш гайтина, билггал ялсаманенаш гайтина, Дала шена дуьхьал вигча буьйсанна жоьжахати чохь Ӏазап лур долуш болу нах гайтина, царна муха хир ду гайтина, АллахӀ Дала элчанна хаийтина долуш долу Ӏилма хаийтина ма-дарра, шен бӀаьргана гуччахь хаийтина цхьа а цхьаъ вац. И шена гинарг шуна гичахь, и цхьана дийнахь шуна гур ду, لضحكتم قليلا, ма кӀеззиг доьлур дара шу. ولبكيتم كثيرا, ма дукха доьлхур дара шу. Эхь хетта элчан асхьабаш, Дела реза хила царна, цара шайн яххьаш дӀахьулйира боху. Делан элчано и дуьйцучу хенахь яххьаш дӀа а къуллина, Церан некха чохь, легашкахь узарш хазар боьлхуш, элчано и дийцича, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гинарг шуна гича доьлхур дара ша, шаьш бийлабелча, эхь хетара царна элча волчохь, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара шайн бийлар дага а деана, яххьаш дӀахьулйина, узарш дора цара боьлхуш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цхьана дийнахь элира: «عرضت علي الجنة والنار». Ялсамане гайтина шена Дала, жоьжахате гайтина, шуна-м йийцарехь бен ца хезна, шу къайленца иман диллина ду, гина доцуш иман диллина ду, шу ийман сийлахь ду. «الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة». Дала Къуръан чохь: «ويؤتون الزكاة». Гина йоцуш, йийцарехь АллахӀ Дала йийцина дела бакъдина, ийман диллина долуш, Делах кхоьруш болу нах бу, царна даийтина ду Къуръан аьлла, амма бакъ ду шена, шуна кхана дерчу дийнахь, къематдийнахь гун дерг Дала шен шина бӀаьргана гайтина ву ша. Жоьжахате, жоьжахатин Ӏазапаш гайтина шена, маца жоьжахате ю гайтина шена, хьанна мел хӀун доккха Ӏазап хир ду бохуш, иза гайтина шена, ялсамане гайтина шена, ялсаманин ниӀматаш гайтина шена. «فلم أر كاليوم من الخير والشر». Тахана санна Дала суна гайтина йолу жоьжахате гойтуш, ялсамане гойтуш, диканах, вонах хӀума дайна а дац шена. Оццул диканиг дика гина шена ялсамане, кхин дехье йоцуш вон гина шена. «لو تعلمون ما أعلم». Тахана и суна гинарг шайна а гина, суна ма хаьа шайна и хууш хиллехьара, «لضحكتم قليلا», ма кӀезиг доьлур дара шу, «ولبكيتم كثيرا», ма дукха доьлхур дара шу. ТӀаккха и хьадис дийцина волчу равис боху: Делан элчан асхьабаш эхь хетта, оцу дийнан хало элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцича, «غطوا رؤوسهم ولهم خنين», узарш деш, шайн яххьаш дӀахьулйина, охьатаьӀна боьлхуш Ӏийра уьш. Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас боху, Делан элчан асхьабо шен мажлисехь: «ابكوا, делхийша, فإن لم تبكوا», охьахевшинчу и олуш хиларх цара, шаьш ца делхалахь, шайгара белхар ца эккхахь, «فتباكوا», делха хьовсийша. «فوالذي نفسي بيده», сан дегӀ шен карахь долуш Дела вара, «لو يعلم العلم أحدكم», элчан санна ма-дарра и хӀума вайна цхьанна хууш хилча, «لصرخ», мохь хьоькхучуьра соцур ма вацара иза, «حتى ينقطع صوته», шен эшар хаддалц, йиш халлалц, «وصلى», ламазаш дечуьра дӀавер ма вацара, «حتى ينكسر صلبه», букъ когбаллалц. Оцу кепара ламазаш дийр ма дара вай, элчан гинарг вайна гина хиллехьара. МуӀаз бин Джабал, Дела реза хила цунна, воьлхара иза чӀогӀа. «ما يبكيك, хӀунда воьлху те хьо? Ма чӀогӀа воьлху хьо. ХӀун ду те хьо воьлхорг?» аьлла шега хаьттичахь, цо алара: «Хезна ву ша. Дала адам кхуллучу хенахь ши кана хьаийцира латтах. Цхьа кана ялсамане дакъа ду, важа жоьжахате ду аьлла, адам эдира, فأنا لا أدري من أي الفريقين أكون. Оцу сайн дегӀах долчу муьлхачу латтанах, жоьжахатин латта, ялсамане латта бохуш эдина кхоьллина долу сайн дегӀ муьлхачунна даха хьакъ ду хууш дац суна хӀинца, цундела велхаза Ӏа ца ло ша», аьлла, байт элира цо: «امنع جفونك أن تذوق مناما», хьайн бӀаьргашка наб хӀунда йойту ахь? Набарца марзо хӀунда оьцу ахь? «واذر الدموع على الخدوع سجاما», даккхий бӀаьргийн тӀадамаш хӀунда ца леладо ахь хьайн юьхь тӀехула охьа Делах хийрина? Ша ойла ечу хенахь олуш хиларх цо, Хьасан ал-Басрис: «واعلم بأنك ميت ومحاسب». Хьо вала а велла, хьайн хьесап дийр дуй хӀунда ца хаа, дийнахь а, буса а нах дӀабухкуш ма ву хьо. «يا من على سخط الجليل أقاما», къаьсттина Делан оьгӀазлонна тӀехь Ӏаш верг, Дела реза воцуш долчу хӀуманна тӀехь Ӏаш верг, ойла хӀунда ца йо ахь? «لله قوم أخلصوا في حبه», Дела везарехь бакъалла дог цӀандина, Дела реза волуш йолу Ӏамал еш нах бан бу. «فرضي بهم», Дела реза ву царна. «واختصهم خداما», Дала шена гӀуллакх деш берш бу хӀорш аьлла, хаьржина шен гергара нах бу Дела. «قوم إذا جن الليل الظلام عليهم», буьйса тӀееачахь нах бу, «يأتوا هنالك سجدا وقياما», буьйса тӀееанчу хенахь Далла сужудехь, къиямехь, тахӀажжуд ламазаш деш берш бан бу, бакъду шена ша муьлхачерах хир ву ца хаьа. Цундела Делан лай оцу хӀуманийн ойла йичахь, пайхамар асхьабаш, Дела реза хила цунна, дечу къамеле, Дала Къуръан чохь вайга дуьйцуш долчу хабаре, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь вайга дуьйцучуьнга ойла йичахь, Делах кхоьруш волу стагана Дела воккхалла, Дела вазалла хаалур ду. Делан мулк хаалур ю шен гонах го лаьцна Ӏаш йолу хӀара дерриге дуьненан Ӏаламаш. Хьекъал тӀекхуьур доцуш хила долу хӀара дуьненан Ӏаламийн ойла йир ю цо. И санна долчу хӀумано дог дӀалоцур ду цо ойла йичахь. Цо тӀаккха Далла Ӏибадат дар шен дог дузур ду, ойла йича бен дузур дац. Дела паччахьийн паччахь хилар цунна дагадеачахь, Делах кхераро дӀалоцур ву иза. Далла хьаставаларо дӀалоцур ву иза, цундела хӀора бусалба стагана хьакъ дерг хӀун ду аьлча, أن يسأل نفسه: هل أنا من الباكين لله عز وجل من خوفه وخشيته؟ Делахь, Со вуй те Делах кхоьруш воьлхуш? Со хӀунда воьлху те? КӀант лазийчий воьлху со. Зуда цомгуш хилчий воьлху со. Зуда елчий воьлху со. Зуда йитчий воьлху со. Велха а воьлху, ша зударий белхор бу моьттуш зуда ю те? Цхьаьллиг цхьа зуда ца гина-кх суна со юха кхача аьлла, ара яьлла. Зуда кхеро йита а йитина, оцу зудчунна боьлхуш ма со, и зуда юха яларх, доьзал вовшахтохар вон хӀума ду бохург дац, делахь, зуда эшо гӀоьртий хьо оьшу хьо. Цундела со, хьо, вай шадерг мел ледара хӀумаш ю вай, зуда йитчий делха дог догӀу вай. Делах кхерина делха дог ца догӀу вай. Нифакъан делха дог догӀу вай, цхьана нахана моттаргӀина делха дог догӀу вай, Делах кхерина делха дог ца догӀу вай. Цхьа жимма маӀар лазийчий доьлху вай, Делах кхерина ца доьлху. Бакъду, маӀар-м хаьа, цунна хӀара дерриг дегӀ, тахана дуьнен чу лазош, эзарал сов даьккхина лазош. ХӀокху дегӀан дилхий тӀера чкъор дагийна моцаза долу хьала а воккхуш, жоьжахатера юханиг кхин тӀе дилха а дилуш, юха чу вуьгуш вага а веш, Дала Къуръан чохь ма аьлла: «كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها». Церан дегӀан тӀера чкъор дилха дага моцаза догу, керла дилха тӀе а дугӀуш багор бу оха бохуш. Оцеран хиларна кхоьруш, воьлхуш хилча бакъахьа ду, хӀора бусалба стаг иштта велха везаш вара, делахь ледара хӀумаш ю вай. Цундела цхьацца хенахь мукъане дилхина, кханалерчу къематдийнахь, барт хоттучу дийнахь, хӀокхахь соьх кхийрина вилхина хьо аьлла. Ахь хӀара хӀума вилхина дитира ахь аьлла, цхьа Ӏесалла мукъане йитина хила деза. Делах хуьлуш билгӀинчу нехан хиш механа деза ду уьш, Далла хьастабелла боьлхуш болчу нехан хиш бӀаьргех охьаоьхуш долу церал мерза хиш дац. Къинош летийна, узурш деш дохко буьйлуш хила болчу нехан бӀаьргех охьаоьхуш долу хиш бакъ хила долу узурш ду уьш. Делах кхоьруш хьесталуш боьлхучу нехан узурш бакъ хила долу узурш ду уьш. Делах кхоьруш велхар хьан даг чохь баккъалла а, хьан хӀаваъций, хьан сиций хьала охьа ахь доӀуш долу саца хьан велхарш лилхинехь Делах кхоьруш, и баккъалла а Делах кхоьруш боьлхучу нехан дегнийн талламаш ду-кх иза. Хьан даг чохь долуш долчу хӀуманна талламаш ду-кх хьан Делах кхоьруш велхар. Баккъалла а хьан ийман цо, оьрсийн маттахь аьлча, цо перевод йо-кх хьуна, цо талламашалла а до хьуна, цо гоч до-кх хьайн. Дукха нах бу шайн Делах кхераран хиш Ӏадда а дитина, Делах ца кхоьруш, бийларна чу, гӀопалаллин чу бахана белхар шайн дегӀах дӀакъастийна. Баланаш тӀебогӀуш болу денош, даккхий белхаш, баккхий белхаш тӀехӀуьттина болу де дицделла цара. Къуръано дегнаш тоха ца долуьйту церан. Дала жоьжахатенца йина йолчу ваӀде хьахийчахь, бӀаьрг ца, меттах ца болу церан. ГӀопалалло керт йиллина царна, Делах кхераран дуьхьал юхатуху уьш. Сатийсамийн латта тӀехь бажа бахана уьш аьлла, тӀедеанчу маьӀниг аьлла ду-кх иза. Сатийсаран латта тӀехь самукъадаккха вахана ву иза, мечтать деш ву иза цхьаволу стаг. Амма бакъду, шен Ӏамалца ма-дарра, шен дегӀаций, бӀаьргаций, маттаций, лергаций Ӏамал ярехь сов вуьйш вац, Дала суна миччахь хенахь ялсамани лур ю бохуш, шена луъу-луург лелош дӀавахана иза. Хьасанул Басри, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахь مر بشاب, цхьа жима стаг вара, жимо, ондо стаг. Гуттар а воьлура и кхахь-кхахь деш. Хьасанул Басри уллехула чекхволуш вара. Цо элира: «يا فتى، هل مررت بالصراط؟» Суртан тӀехваьлла гӀуллакх чекхдаьлла ву-кх хьо, вуй аьлла. قال: «لا», велла а ма вац ша хӀинца, ша муха волу цига тӀех, элира. قال: «فهل تدري إلى الجنة أم إلى النار تصير؟» Ялсамани чу, жоьжахати чу мича гӀур ву аьлла чекхдаьлла ду-кх хьан гӀуллакх хьесап дина. قال: «لا», вайн дац дера, хӀинца велла а ца хилча, ша цига муха кхочуш, шен хьесап дина ма дац. «فماذا هذا الضحك؟» ТӀаккха вела хӀунда воьлу хьо? Ялсаманица кхаъ баьккхина волуш волу стаг санна воьлуш ма ву хьо, суртан тӀехваьлла санна воьлуш ма ву хьо. Цул тӀаьхьа и къонах цкъа а велалуш ца вайра бах оцу шахьар чохь, оцунах хьехам хилла. Делах кхоьруш болу нах, Делах кхоьруш болу нах Далла боьлхуш, Далла герга бахана уьш, белхаро ийман тодо, велха дог догӀуш ца хилча, цкъа а воьлхуш ца хилча, стаг шена висинчу хенахь, ша буьйсина цхьа а адам уллехь доцучу хенахь, оцу къематдийнан ойла а йина Делах кхерар воьлхуш ца хилчахь, оцу стага хӀун дийр дац? Къуръан чохь Дала боху: «وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون». Къематдийнахь адам вовшийн хоттуш, шайна цхьа паргӀат зама эцча, ялсамани чохь, жоьжахати чохь паргӀат зама хир яц, хеттаршка бевр бу. «قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين». Ялсамани чу ма кхаьчча шу аьлла шайга хаттар деш дера тхо дуьнен чу долчу хенахь, тхайн доьзалш юкъахь Ӏаш долчу хенахь, хьананниг царна ца даа гӀерташ, Дела реза волчу новкъа и доьзалх кхио гӀерташ, вон долчу хӀуманах тхаьш лардала гӀерташ, нехан хьокъехь тхаьш лардала гӀерташ, кураллех, дозаллех лардала гӀерташ, Делах кхоьруш дара тхо. «فمن الله علينا», Дала цунна бекхам беш дика делла тхуна. «ووقانا عذاب السموم», عذاب السموم, жоьжахатин Ӏазапах лардина тхо. إنا كنا من قبل ندعوه. Дуьнен чу долчу хенахь и цхьаъ веш, цунна Ӏибадат деш дара тхо. إنه هو البر الرحيم. Цундела Дала ниӀмат делли тхуна, къинхетам би цара тхох Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: إن النار لا تمس الباكي من خشية الله. Делах кхоьруш вилгӀинчу стагах жоьжахати хьакхалур яц. ولا يلج النار رجل بكي من خشية الله. Делах кхоьруш воьлхуш волчу стаг жоьжахати чу ваха йиш яц, حتى يعود اللبن في الضرع. Шура юханехь шима чу йоьрзучу хенахь, ахь хьаяьккхина шима чуьра хьаяьккхина шура тӀера чу шима чу юхайоьрзур яц иза, цул башха жоьжахати ваха йиш яц цкъа а и чу йоьрзучу хенахь, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча баккъалла Делах кхоьруш воьлхуш волу стаг дукха хӀума дуьтур ду, дукха хӀуманах юхавер ву иза. عينان لا تمسهما النار. Ши бӀаьрг бу жоьжахати хьакхалур йоцуш. عين بكت من خشية الله. Делах кхоьруш билгӀина бӀаьрг. وعين باتت تحرس في سبيل الله. Делан некъехь бусалба нехан шахьарш ларъеш, бусалба нехан кхерамазалла ларъеш, бусалба нахана маьрша дахар хилийта и ларъеш, Делан некъехь лаьттина семхьийна бӀаьрг, гӀарол деш лаьттина бӀаьрг жоьжахати хьакхалур яц. Иштта пайхамар асхьабаш, Дела реза хила царна, дина къамелех къамел ду: لأن أدمع من خشية الله. Делах кхоьруш со велхар, أحب إلي من أن أتصدق ب1000 دينار. 1000 деши сагӀина лучул деза, сагӀанал деза хӀума дац. Оццул а деза хета шена, хӀунда аьлча и Делах кхерча кхин дика сагӀа лур ду, цо Ӏамалехь толур ву, цундела мелехьара, йолехьара и сов ду. لأن أبكي من خشية الله, аьлла кхечу пайхамар асхьаб, Делах кхоьруш со велхар, فتسيل دموعي على وجنتي, сан беснеш тӀехула Делах кхоьруш доьлхуш долу бӀаьрг ладарш охьаэгӀар, أحب إلي من أن أتصدق بوزن ذهب, сайн барамехь, сой озарехь долуш долу деши, сайх луш долу, сайн барамехь долу деши сагӀина даларал гӀоле ма хета суна, и деза а ма деза. ХӀунда аьлча Делах кхераро дог дутакъдо, даге къинхетам боуьйту, Делах кхоьруш болуш, Делан гергарш болчу нехан билгалонех билгалонаш ю хьан даг тӀехь. Цундела Далла хьаста а луш, декъала хиларг сатуьйсуш лела деза вай. Хьасанул Басри, Дела реза хила цунна, вай даиманна вуьйцуш, цунах Ӏелим наха хӀун аьлла аьлча, пайхамарийн некъ бара цуьнниг аьлла, оцу кепара Делах кхоьруш стаг тӀаьхье хьалхе пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа хир вуй те аьлча, пайхамар асхьабаш оццул Делах кхоьруш хилла, хӀунда аьлча элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзалеха вай бусалба нехан нана хилла йолчу, цӀе йицъелла суна, цуьнан нахах и векхина волу элчан доьзалех лоруш ву иза. Цуьнан шурех шура кхетта ву иза, цундела хилла оццул Делах кхоьруш. ГӀайгӀане хилла ву и даима, цкъа а самукъа долуш ца хилла, хӀунда аьлча хьанал долчунехь мегаш делахь, долуш ца хилла цунна, хӀунда аьлча дуьсур долуш долу дела воьлхуш ца хилла кхо дуьненна. Дуьсур долуш долу дела лардеш ца хилла цо. Дуьсур долуш долу дела гӀарол деш ца хилла, бӀаьрг дуьненна сема ца хилла цунна. Цкъа шен сема болу бӀаьрг эхартана. И эхарт лардеш, иза эхарт хин йолуш йолу ялсаманеш ларъеш бен бӀаьрг сема битина стаг вац иза. Цундела цунах лаьцна Ӏелим наха хӀун боху, и хьан вогӀучу хенахь, мажлис и тӀе вогӀучу хенахь, маьждиг чу вогӀуш хилийла и, зикре вогӀуш хилийла и, уггар гергара стаг нана дӀа а йоьллина, я доьзалхо дӀа а йоьллина, кешнашкара хьан вогӀуш кепара хьан ма вагӀа. Нагахь санна и вала веана охьахиъна, гуьйриг тӀе ворта а йиллина, йийсаре вина мостагӀчо лаьцна волу йийсаре вина стаг санна, вен кечвина, ву хӀара аьлла, тӀе тур диллина моьттар дара цуьнан корта баккха кечбина бу. Оцу кепара гӀайгӀане ма вара. Воьлхучу хенахь моьттар дара хьуна и жоьжахате, цунна дуьхьий бен кхоьллина а яц, кхечунна дуьхьий кхоьллина а яц, оцунна шенна кхоьллинчу санна оццул чӀогӀа гӀайгӀане хуьлуш вара иза даиманна. Цундела цхьаболчу пайхамар асхьабеха табиӀинаш бу, цара Ӏама а бина, цара кхиа а бина. Цара хӀун олуш хилла аьлча, царах цхьаъ Фудайл ву, Делан гергара стаг ву. Иза дакъа дӀаэцна воьдучу хенахь, хьехам беш хилла цо, и дакъа дӀаэцна воьдуш, оцу докъа тӀехь воьдуш, дӀакхаччалц. Дела хьехош, нахана и Дела хьехор дагадоуьйтуш, воьлхуш. Ван веана метте юкъе охьахиъчахь, беллачу нахана юкъахь волуш санна хилар и бах, оццул гӀайгӀане. ЦӀа вогӀучу хенахь, эхартара хабар дохьуш веана стаг санна, оцу жоьжахати чуьра хьала а ваьлла веана стаг санна, оццул чӀогӀа хьехамаш бора цо бах. Оццул Делах кхоьруш белхана нах, вай санна дуьненна а ца белхана, цӀа тӀекхеттийрий, план хьаяьккхинерий, кхечо хьийзорий, чувоьллинерий бохуша, белхийна бац, хӀунда аьлча уьш дерг дӀадевр долуш хӀума ду. Вайна зулам динчара вай хьакъ шаьш токхур ду, нехан хьакъах ларвала веза, Делах кхера веза. Дала шех кхера, делха тавфикъ лойла вайна. Вассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. بسم الله الرحمن